Siwmai, a croeso i diwrnod 4 o ein gwobrwyo gwahanol. Wythnos hyn, i ni hefyd yn gweud diolch enfawr i gyd o'n gwirfoddolwyr gwych sy'n cefnogi ein pobl ifanc ar draws Cymru. Heb eich ymrwymiad a changerdd, fydd eich pobl ifanc ddim yn cael y cyfleoedd anhygoel eich chi'n ddarparu yn eich cymunedau. Diolch i chi gyd am popeth chi'n neud. Nawr droso i Jen Jones. Helo, a llongyfarchiadau mawr iawn i bob un ohonoch chi wrth i chi dderbyn eich gwobr arian hefo'r Duke of Edinburgh. Mi fyswn ni wrth y modd bod yna efo chi i ddathlu ac i ddeud wrthych chi wyneb yn wyneb faint o argraff da chi wedi wneud arnau efo pob peth da chi wedi gyflawni dros y misoedd diwetha. Rwan dwi'n siŵr bod yr wythnosau diwetha wedi bod yn dipyn o her i chi a'ch teuluoedd, a dwi wir yn gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n saff ac yn iach. Ond dwi hefyd yn gobeithio bod chi wedi medru defnyddio rhai o'r sgiliau ydych chi wedi ddysgu hefo'r Duke of Edinburgh i'ch gweld chi trwy yr wythnosau diwethaf. Dwi wir yn gobeithio gewch chi cyfle i ddathlu, falle'n ddim yn y ffordd fysach chi wedi lycio, ond triwch ddathlu achos mae gennych chi berffaith hawl i deimlo'n falch iawn o chi'ch hunain. Felly llongyfarchiadau mawr i Emily, Ruth, Gethin, Lara, Myfanwy, Toby, Thomas, Hugo, Toby, James, Lauren, Jessica, Josh, Byron, Benjamin, Sophie a How. Rwan, ar ôl i chi ddathlu a rhoi bach o pat ar eich cefn eich hun, cofiwch ddiolch yn fawr i'r gwirfoddolwyr ac i'r arweinwyr nath helpu chi i lwyddo yn y wobr hon. A phob lwc i chi wrth i chi symud ymlaen i'r lefel nesaf, y gwobr aur hefo'r Duke of Edinburgh. Rwan dwi'n gobeithio ryw ddiwrnod yn fuan gawn ni gyd cwrdd i fyny, ond yn y cyfamser, llongyfarchiadau mawr i chi a cadwch yn saff.